Tam twi hai nai do bo ani bagwi. O phung ai siri siri tam mankha. Kiring kiring. Ko churi kanwi nakha. Mui songmang songmang. Damo damo dang si sap mui kham thangwi kha. Nono phung kaham, haino hai lamsok phiro norokno ani kwtal vlog go. Hwnkhe tabuk khe ang bwchaui fresh rok wng paikha. Hwnkhe tini amswk khe prohorni mane aichukni simino hinsinai bwchakhano watwi guru guru wamani tini marung suka watwi wajak. Hwnkhe tak phungni simi vlog start khai tongo, nokno ang je phunuk mansak phunuknai. Ani vlog no paisa jora nai tongdi. Nahari. मेरे लिए क्या लाया है, आप सबको दिखाती हूँ अभी। Tam twi hai nai do bo ani bagwi. O phung ai siri siri tam mankha. Phung an bo ko dogano thango da hwnkhe tangwi ani tabuk hwnkha hwnkhe o je tam se kamo sawan kamo somna kamo. O je tabuk o je weather o mo hai green churi kanmani kaisa festival haino ta mo hai tongkha ta. Haino kan nainani hinwi ano pairi rwphuru bo. Ang ya samani ta bono green churi kan nai hinwi hwnkhe bo tini dogan thangkha paitwi phaikha bo. Kan naigena. Abo kan nailaigena. Ang haino nogo simi se kanwi le. Kiring kiring. Chwrai naithok bai khe sa la guys. Ko. Ko churi kanwi nakha. Kiring kiring tongkha. Churi rok kanya balo suka. Bo pairi phaio tini ano. Naithoka comment khai sabai di. Tabuk joto ni yago no mo hai khe kanjak nugo hwnkhe ba. Ang bono miya sai khna rwphaikha ta. Duty o joto no kanjak nugo hinwi nai hwnkhe bo ani bagwi paitwi phaio tini khai. Ang naithok bai kha comment khai sadi. Dam mase barta mano yang soita yang soita khe kanna kha. Khe phungni mai chana hinwi nai phurui nakha. Yango tongo alu bai sobai baja. Hwnkhe miya horo omo kai toya thekrok kisa songmani. Khe yango tongo moso kelwa mosdeng. Moso kelwa ya, akran. Akran mosdeng da? Lotia. Oh, akran mosdeng. Hwnkhe tabuk phungni mai chai nagrana khu. Tabuk hwnkhe bazar khainai phaikha nogo. Hwnkhe kisa chajaknai rok bo paitubkha dogano. Hwnkhe tam tam paitubkha ang tak nokno phunuknai. Bo chajaknai rok kisa paitubkha. Nok khe to Mirinda, Mirinda eko tabuk kotor wngjaokha. Eko 250 ml wngjaokha. Eko swk kha Mountain Dew. Mountain Dew wngjaokha. Kotor. Ang puila swkang o 45 taka na naimani do, nugwi rwo, bwswk hwn swngkha ta. Hwnkhe 20 song khe lap wngjagwi twi kha. Hwnkhe chips sukha. Mo khe chirphuru kisigwi thangkha. Pam thangkha. Chips ang thokjakmani. O khai nimki, Oreo. Hwnkhe o biscuit thogo hinwi nai twi phaimani. Dudh rok bai chaimani hinwi. Tei omo khe ani favorite, all time ani favorite. Chicken, hot and spicy Korean chicken flavor. Hwnkhe ani mwkhang amtwi tamo blam blam wngma hai wngo hwnwi ang toner use khaina hinwi paitwi hinwi chasano saibaila. Norok omo use da khaibaikhe ano kisa comment khai sadi. Plum ni eko rice water niacinamide ni toner paitwi haikhe. First time use khaina nai tongo chasano saimaya. Tabuk hwnkhe ang ani o je eko chicken flavor ni o je spicy noodles paitomani amono songwi chanani hinwi ang eko twi muthungwi rwkha, twi kutugwi se tongkha, hwnkhe tabuk o jaga o risinai eko omono. Hwnkhe ta khichoni rwnai. Omono hwnkhe mar khe thokjago ang, hwnkhe omono tabuk songwi chana hinwi koriwi rwkha. Tabuk songwi munkha hwnkhe chalainai ta. Hwnkhe eko mosla ba jaga kaisa spicy sauce mano, sauce kahai ta spicy amo norokbo chakhe to norokbo saimanna. Amoni pore khe eko tabuk khe munkha, tabuk khe chalaigrana. Hwnkhe eko kutung kutung bwtwi kisa rwui nai, bwtwi kisa narwgwi songkha. Hwnkhe eko tabuk khe chwng chalainai ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe eko chwng chalai tongo, sabo chwng hai khe tak phano omo hai khe mai chaphuru rogo ba manwi chaphuru rogo cartoon nai nai cha ano comment khai sadi. Chwng khe omo hai khe mane ang khe mairok chaphuru rogo omo hai cartoon nai chaya hwnkhe mai se chai aram nangjakya, tabuk pura loi wng thangkha. Mui songmang songmang. O moda, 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 moda wng si sap mui kham thangmai kha. Ta sapung chiri kwpal je kaham kaham no khoksai narwk siri. Kaham no tolani kosim kham kha. Omono khuri o kaisa si siri. Ari mui sap Mister Babu. Tabuk khe muya songna hinwi nai tongkha horo. Mai bo boksai rikha. Mui songna hinwi songwi. Jotono mangso kham rwbai taka bukcha chalai tonglaio. Ang khe iko muya rawinai muya to boksai rwkha. Thaichumu bai muya mui borok chalai sinai. Tak horo omo khwna phungni hinwi mikhitwng paima se. Tini horo kai tokman songcha sino hinwi songma se. Kham rwui ang songna hamani bo songna hinkhe ba songsi don songwi. Arai tini swkaknani mar nangnai nahari pola bwswk khamkha bo. Ang somchajak. Tabuk thaichum raisikna. Mui, muya, mui jiga thu. Gai norok nukna, horni mui songna nangliya hinwi nai bono bazar khaiya hole phailaikha. Hinkhe phaiya koi bono sao ang tini songsinai chicken hinwi nai ta. Hinkhe do songna khe songsito hinwi no bono songrikha. Hinkhe songwi yakwi muna sing tongkha do. Hinkhe bo ayang thangwi nai tei kaisa room o thangwi nai kitchen ni ayang room o thangwi nai video edit khai tongwi kha hinkhe ba pokjagwi. Ang bo karijak khe karijak mui munui se kari kabo khna hinwi nai gandi o hai nai phaijak liya. Hinkhe rokoi ang to phone nai tongo, bo khai to video edit khai tongo, hinkhe ba ang mui kwkham bahai mankha ta. Hinkhe nini mui khai kari da kabo kha hinwi swngphuru se muitu manjago. Hinkhe phai nai phailaikha pura karai polaknwi polaktham kham kana. Je wngko gravy jotono khamwi thamwi kha. Saka je chicken bahan amo simi se ui tongso nokno tang phunugwi rwano. Wngma chasa chiri khe tabuk hwnkhe ang mamung song tongkha. Taisa, muya bai thaichumu ma chana mungjago hwnkhe ba agi chamani muitu manjak bo hwnkhe chana mungjago mui borok chanani hinwi nai tini khe bazar hati khai phuru pai twi phailaikha. Mono khwna phungo chasiman hinwi nai hwnkhe tabuk songwi ma tongkha abono se. Muya bai thaichumu mui borok songwi tongo wathwi muya bai khunduk bui rwui songsinai omono thok twi siwano. Hwnkhe omo to bwtwi rana tongkho mungsukya kho. Hwnkhe, muya mui borok bai soybean mungsa baja khai risiwano. Thokno mui kwrwi hwnkhe bo chai malai o glak hinwi nai. Soybean baja khai risiwano hinwi nai, soybean baja khaina hinwi soybean chomwi tonjak. Khe atwkhe ma chalai sinai tak horo. Ang to a kwkhamno chai manliya, kisa phano chai phano nailiya. Tabuk hwnkhe eko, mui mun tongkha, eko wathwi muya bai thaichung mui chajaknai thaichung ano songmani thaichung borok bai hwnkhe ang hukni thaichung. Hwnkhe o jaga eko khunduk ri risinai mui mun tongkha hwnkhe ba khunduk ri chakhe motom mui borok rok ba. Mane, hwnkhe, o, musuk mankha ta. Ari se mankha. Tei modi. Tei ko yang khai. Soybean baja khai tongo. Piyaj tei hamya tongkho. Piyaj kwchak kwchak wngkha hwnkhe kari sinai khe. Omo tei kisa thwngma tongkha. Hwnkhe to munkha kari risinai. Tei tini horni mui o bunta. Tei ko soybean baja bo munkha. Kisa sa piyas moji bwla thuk hinwi ton tonma ta.